Hé, eçé ekkán muúntu dahái diya, tarfore yían ekkána gorí agottu diyan gorí ore fori tori so. Ín maittíl de hálla, añára Ruáingalla hone maittíl de Iranor Supreme Leader Ayatollah Khamenei. Ín ekkán óiye de 2017 ammare, ar ekkán óiye de 2024 ammare. Toóu mane ki, eçé añárar kemp ammare hodún asé uá, kemp ammare hodún asé de mane ki, uçá háibolla nái soón, bátor hotá bad diyóre, uçá neçibolla nái ceñça. Eçé social media maze aiyóre mane ki dialogue mara tara sailé mane ki hái daiyóre 1 lak tiañ zoma asé man. Social media maze aiyóre dialogue marar gaidde. Tuáñra háram kurol. Ela dialogue ín ela gela hoçé giyói dialogue ín. Iranolla ekkán honíkka matilé de no funilam. Iranolla honíkka giya goríle de no funilam. Kiyá naki tuáñra America no zaibó de, tolla Americanor against no mato de. Háram kurboni ore hodin táiba duniyar ore. Ar ekkán hotá fúinno né tuáñra social media mare fúno de no ni. Iranor Supreme Leader Ayatollah Khameneir fuain ziín asé iín beggún táke de hoçé rental góror mare, ekkán keraya góror mare táke de aijjó. Ekkán mane ki eto bosór mula mane ki Supreme Leader gorí baade ekkán sompotti no zura. Híinore hoó de leader. Añára dóil háram kur no. Uçé kemor mare uggúa zaiyóre uggúa giya uggúa kemor uggúa mazí banai de diya. Uggúa mazí banai de goi de ene híinore ekka giya gorí dibolla. Híinottú giya no goré, buijjó? Híinottú dó háram kur, híin háram híin háiti, háiti, háiti feçor mare háram híin no açer. No açi baade yó háram kur ókkol. Toóu de ekka gorí ore honíkkolla mati aiccé de, giya gorí aiccé de, honodin no funilam. Naki éndilla háram kurboni ore naki duniyattú zaiba goi de. Ar naki duniya mare táiba de. Ar hodin táiba héndilla háram kur gorí ore héndilla begairotta boni ore. Nizottú ekkána gorí gairota tairota ekkána táa foré. Hoói de no fúno né, ezzon zodi 100 gira lamile ítalla e hañçu mare lamito hoói de no fúno. Naki híin tuáñra no zano de. Híin de tuáñrar giya toddú ar dictionary mare eddo nai fela. Háram kur bonti bonti, hétottor háram kur boni giyói goi duniyar ore.